Mulai lagi wa akhraja Naim aidan fi dalail an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu bajuri radhiyallahu anhu. Lawan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma stadal musyrikuuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadal semangsane banget sapa al-musyrikuuna banget iksane maksudnya. Lama saja semangsane banget iksane sapa al-musyrikuuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala mongko dawuh sapa Nabi li ammi maring pamane Nabi, paman saking Abd. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammi he paman ingsun. Inna woha satamne Allah Ta'ala azza wa jalla iku nasirun dat sing mesti bakal nulungi. Nasirun dat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi bi kaumen kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, arehing ngatasi kaum poroh Quraisyin, apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepele izan krana ngrasa agung, ngrasa terhormat, ngrasa mulya fi dzatillahi taala krana dzati Allah taala. Samdi mongko kula aturi derena panjenengan di iklan ingsun ila ukaga maring pasar ukan. Pasar sing kawasan Mekah. Pak hari ini mongko merono panjenengan ni ingsun mana sila ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun ing al-Arab ila wa azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyamnauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuni lan napa nggih nempatno sapa wong Arab utawi napa nggih ngrumat sapa wong Arab ni ingsun. Hatta ubaligo sing nyampe ana ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla maring perkara arsalani kang utus sapa Allah ni ingsun diklan mah. Kala pakola mengko dawuh sapa Al-Abbas siap akhi. Indi lumako sira ila ukato maring ukat. Ana mengko teng ingsun madin mung sing liwat maka sertane sira. Hatta dulaka tiga nujon ingsun ka ing sira alamana jibil ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Babada mengko ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki tapliten kelan kabilah sakit. Kematak romong kono nuli ngundi sapa Nabi al-Qabaila ing pira-pira kabilah bisa nanti ing dalem taune Nabi. Malam makanan mongko semangsane ana apa alamu mobil apa taun sing arep badhe kau te mungkon-mungkon alamu mobil kina amara Allah taala. Ayo lina yen to terus terang sapa Nabi adua ngajak-ajak maring apa. Laki mongko ketemu sapa Nabi aksita ing wong 6. Ngene iku nafaru qadirajin wal ausin. Ngene iku kelompok qadirat lan aus. Akad bin Zararah wa Abdul Haitham bin Taihan wa Abdul bin Rawahah wa Sa'd bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Shalih. Palagia mongko ketemu hum ing asita sapa Nabi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyaminina. Fi ayyaminina ing dalam pira-pira dina-dinane Mina. Ngene iku ayam tasrek. Inda Jamratil Aqabati ana ing kawasan Jamratil Aqabah lelan ing dalam wektu bengi. Padahal samangka pinara sapa Nabi ilahi metuki maring sitatun nafarin. Pada aku mongko ajak sapa Nabi ing sitatun nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembahane Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupane bin ba'atan kang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasulullah lan pira-pira utusan Allah. Fasa'aluhu mongko padha njaluk sapa sitatun nafarin ku ing kanjeng Nabi. Ayak rito entong mulangno utawa ngetokno sapa nabi to macana sapa nabi alih ing atase sitatan nafarin. Maing perkara Allah ingkang paring wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Pakora moko maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surah Ibrahim wa ittala Ibrahim rabbi ja'al hadza baladan amina. Ila akhir surah. Faraka mongko dadi luluh nggih, dadi halus dadi luluh sapa al-qaum kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk, dadi santun sapa kaum. Khina sami unalikane krungu sapa kaum wa jabulan ibadani sapa kaum. Pamara mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib wa di Abbas kalimuhu. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausin wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa arafa mongko ngenali sapa Abbas tan Nabi ing suarane kanjeng Nabi.
Faqala mengko dawuh sapa Abbas ibnu Akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak qala ya ammi sukan Yasrib yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'awhum teman-teman aja ingsun ing Yasrib lan Khazraj ila maring perkara da'u tukang aja ingsun ilahi maring laming qabuhim. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-ahya ing pira-pira perkampungan. Faja buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj ning ingsun wasat dabun. Wa zakaru annakum yukhrijunani ila biladi. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annagum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj ing ila biladi maring negarane Aus lan Khazraj. Pana jala mongko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rokhila tahu ing tunggangane Sayyid Abbas maka ora lagu ya ma'syarul Ausi wal Khazraj. Kelompok Aus lan Khazraj, hadza utawi iki ku ibnu akhi, ku anake keluarga itu. Wa wa ahabbun nas ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nas, wis seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedhak tumuhu iku bener sira kabeh ing Muhammad wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aratum lan ngarepna sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temen ingsun uridu ngarepno ingsun lan aku ten ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mau sikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tudiru lan orang nginakno sira ing Muhammad, wala takuru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna sira aku mongko sak temene tangga sira kabeh al Yahudi wong Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lalu maring Muhammad iku aduun iku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrohum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala moko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa gawe Said Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Said Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wasaba faqala ya Rasulullah. Izan kula aturi ngizini panjenengan lan maring kita fal nujib. Mongko ngeki hak jawab ingsun ing Said Abbas ghairu muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa dika kelan dodo panjenengan. Wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh liseen maring perkara mimasa yang perkara takrau kang gedeng sira ila tasdikon kecuali bener li ijabati. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman dika kelan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila ghairu mutahimin. Jawab sira ing Sayyid Abbas ghairu mutahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mungkin kalau terus ngali khatam ini, kalau terang norin bukan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau terangkan dalam sejarah Islam, yang paling dikenang itu adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang enggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses dakwah ya, dalam proses dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy itu gubedeng ben setiap saat ingin bunuh tapi karena punya gengsi marga. Umpama Muhammad matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe. Ya anak ditabuk setiap bapak dhewe tabuk wong liya tetep bapake ra terima. Padahal anak omah wis tabuk-tabukan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten. Nak wong liya darane elek kok dene sing ngeblondro. Padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti gak salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Nah musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasul dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun kan. Tiap tahun
Enggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama teng Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Ben zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini ruang tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu ruang. Orang-orang Aus dan Khazraj iki ruang. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semua agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ini secercah nopo kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini zaman ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti mindzuriyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim mintorikin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku, itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak, karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wami waro Ishak apa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS. Sing lahir akhir saron CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing tadi jadi bangsa apa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama, pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi disebut Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan tahun 6664 niku sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lawang Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulai nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Jadi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Kan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem pepean ra apa-apa, misalnya jalur Gaza masih masalah itu apa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku gawe bae.
Lah wong Islam mbek wong Yahudi mung misanan. Paham kok napa? Misanan. Ngene wong ku gedeng misanan tuwa, wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin inda zabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail anisbatuhu kemudian. Sayyid Adnan niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namanya Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Artis-artis ini Sarah itu anut bambai di sini apa Yahudi. Nah, jadi Sarah itu Yahudi, Sarah itu bunyai Ibrahim. Ya bunyai Taulus. Saya ini bojone Karmen karena jadi kiai jadi bunyai itu malah bunyai itu Ibrahim. Jadi Sarah itu garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Dapat Nabi Yakub itu ngelahirno jadi Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa ya? Termasuk lahirnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melalang buana, terdiri didol sampai dulur-dulure. Jadi di Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Nah, mulai di Nabi Yusuf itu masalah be wong itu. Kau tahu sama be Zulaikha sing ayu. Sempat kesensem. Lalu Mesir itu negara Islam lahir tarik berute akeh mbabae di situ. Sing Nabi lagi terus. Itu ya ana sejarah jadi kabeh itu. Lalu ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, ya ana walakot hamad bihi wa hamman apa? Iya. Cuma Nabi ora selingkuh, Nabi ya tahu wa hamman apa? Iya. Nabi Yusuf dia turunan Joteng Putih Mesir karena dia ada itu. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ini tinggal ke poligami itu ya masalah. Tapi negara rasa mela-mela, orang urusane mela-mela. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Tak nasab ora rada gede. Ngomong ngene wong lanang nak wis juga seneng pembantu mergo nurut. Nah iki kene seneng wong juga numpang liwat. Tapi nek wis juga ra seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nek melarat seneng. Nek jadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunat wae. Niku ora protes. Seneng yen bapak wis ngono. Termasuk sing saleh lah ngono, paham nggih? Sing saleh lah napa? Nabi Ibrahim namung saleh lho. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetap teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah di Mekah. Itu menunjukkan bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ke Amazon, ke Afrika, agak ada di sejarah. Pindah ke Tembudi, Mekah. Nabi oleh mimpin bujuk nganggo khas Nabi. Yang tinggal negara khas Nabi juga masuk akal. Mana negara kiai kok perilakunya masuk akal, rapati kiai. Nah, kiai itu juga sisi-sisi rapati masuk akal. Kiai ono ilmunya dari Jawa Timur, kiai wali. Sekarang marat jalui duit, di umat marat jalui duit. Nah, suka rapati jalui duit. Kadang umat itu apa? Ya, isi marat malah jalui duit suka bosan. Kue semarat, orang arah itu nyumbang masjid, nyumbang langgar. Jadi kita jalui duit ben tau ngamal. Nah itu wong suka setiap saat ngamal iso. Kiai kok warai. Paham ya? Wali-wali ku seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sisuke. Alasane sederhana. Kowe wis melarat misan dadi wali wong donya mesire. Dadi nek melarat demet medhit. Nang melarat nek dadi wali nang wis sisuke ra wali lan kok donyane. Wis melarat rantukno. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan, mboten mantu.
Iku tahu Nabi ketamunan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing untang-untung masjid. Mulai dhisik agar sing betane masjid ya wong kere. Sahabat juga mulai agar dalu ki napa? Mulai wong juga. Sing jadi masjid wong kere-kere. Lah Nabi dalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jadi masjid cari kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berubah. Ora ono juga kuat itikaf. Oh ya Pak. Iki ilmu kuno lah. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Apa ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kayak kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Cek ke dia apa? Ora cukup karo kere dia. Ora, wah payah kita wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engke. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong apa? Yang parahan Utsman jatuh duit gue hormat. Oh, ya sing kere iki sing. Dan kere tetap duwe ngamal, paham ya? Paham, untuk PP kere terus gak duwe apa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten kayak gitu. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anak itu turun ada nilai, saya kena 3 kali di turun kena. Tapi mau sak porsi Pak. Ya, gampang lampunya dipateni. Orang tamu itu hormat, lampu dipateni ya gelundangan bareng, tawangannya di orang sing ngancani. Barang gelundangan bareng, sana ngancani tamunya suara karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di Serano Marung. Paham ya? Ada yang bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Kalau ada dijamu makan pas esok jamaah subuh. Kanjeng Nabi manjen Nabi. Jadi ini kanjeng Nabi pangeran dulu, ambek kowe iku guyu saking senenge ambek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote nurokno anake. Nomor 2 mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani mau aku piring wis entuk gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi yaiku wong larat dilatih ngamal iki sing dicatat santri-santri marat-marat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jajab terus gak rasional. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk akhiratnya. Ya walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Yang terkenal disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Saya wong kurang ajar, wong bojone hamil tua ditinggal. Mereka juga keting jamaah tabligh teman-teman bojo hamil tua ditinggal. Iku yo ana sanate Nabi Ibrahim ninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane kok ana anggere kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzar en inda baitikal muharram ning daerah sing sami. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nek ning gone magang napa? Pas. Akhirnya apa ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar en inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata al-afidatan napa? Benar. Soal hasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul, bolak-balik ora ana banyu. Lah mlayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena Safa napa? Wal Marwah. Pas mlayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kecet-kecet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa Zam-Zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal hijr
Ismail. Barang wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Nah, di mana? Lari gede nambah-nambah karo hamil tua bojone ditinggal ben ono. Asal niru Ibrahim lho ora perkara wedi biaya itu. Akhirnya ketika Ismail rondok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah boten wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail diangkat ulang. Yes, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa idh yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Ya. Ketika Ibrahim namun apa? Yarfa. Hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil. Untuk sampai ke atas itu nganggu panjatan. Ya, nganggu panjatan. Cara Jawa nganggu tataan. Lah tataan ini sing dikenal jadi makam napa? Ibrahim. Korean juga bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso ora ono wit pring kok. Film tataane ya watu, lha itu dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Terus dibangun kan iso lho Bang, lho. Desain Ka'bah setinggi itu nek anggota tataan kan mboten sah. Mboten. Iki sing dikenang wa idya fa Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun-temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mulane wong Yahudi yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi. Sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sakjane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Ibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Orang ngandel nek iku anak. Tapi orang anakku. Aku itu untuk informasi akurat ke kitab-kitab langit. Nah, calon nabi akhir zaman bapaknya mati zaman yang kandungan. Jadi ra mungkin iki anak. Itu detail sekali. Itu pendeta. Sing ngomong ngono. Yo iki ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok wa bena katifaihi khatamun nubuwah. Ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa. Niki wonten khatamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur 12. Ketika Nabi umur 12 tahun, 11 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah gandeng-gandengnya. Ini dagangan duwe mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenan. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama. Betul. Khadijah mulai iman. Ya mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Bergoro 12 tahun mesti ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa ngongkon pembantu ini jenis Mesaro. Mesaro jenis lanang gitu. Orang Arab Mesaro jenis apa? Lanang. Ketika melaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul qama ma tuti'uhus sahaib. Fajriyu jabini lailiyut dawari.
Ketika masalah perdagangan antara Islam Palestina sampai Budi Mekah, piye ini perjalanan Muhammad? Wajane niku aneh. Ngomong kepanasan dek ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak nunggu tenggene wit arah napa jenenge iu-iupane iku anut arahe sinten Muhammad. Terus dari dia ora salah meneh calon Nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi rada ganteng. Dadi umpama elek kriting pesa ya wong ra ngandel. Mergo saking umat ra iso gaya, paham ya? Lalu sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nah di Nabi ganteng ra gagah. Misalnya ke Nabi elek puasa kriting, ya iso wae wong elek dadi umum ya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakake dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah jadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndek elek kruiting pecek wah. Darani pembantu. Mulai di apa itu punya sunah gitu rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora pamit. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kuwi teng elek ndek puasa kuwi entere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrop bae ora usah presiden. Iku sunat wong, gua tak Nabi Muhammad. Akhirnya tambah enul yakin, lah iku Nabi akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini ruang tenan ben sambung sen. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mam. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat apa Khadijah? Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari dua qira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat Nawa di sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuliaan aku wedi. Tapi Khadijah malah suwono kok. Yaiku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun, lagi roh buktine nak bojone calon. Yaiku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'abi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitane Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Dalam kitab-kitab Bukhari diterangkan Waraqah bin Naufal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, ya Ibnu Ami, ini suami saya ngalami begini-begini. Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kuwe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi yo ngrasa ora ono masalah apa-apa. Awamu khijiyahu. Masa jengben kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir berduduke sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Madinah, tapi tidak populer di Mekah karena Mekah wong jahiliyah yang goblok, murah rodur, murah apa? Sehingga orang-orang Madinah, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sapa to sing calon nabi akhir zaman dari Besono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung dengan Kanjeng. Kita Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah,
Saya yakin kau Nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham? Tetap merujuk ma asbaha ala ma unzila ala Musa napa ala Isa napa. Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamit no Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong ke Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu. Alhasil wala-wali cerita, ada peristiwa ayam Mina teng Aqabah, Nabi diboyong ke Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Tapi asal usulnya boyong, mereka sudah membaca tentang informasi calon Nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini yang disebut tentara-tara. Ketika pas malam mau hijrah, dalam Nabi dikepung, kalian tiang-tiang kafir. Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare, nganggo bajune Nabi keluar. Keluar di papa kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Tenggosor karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saling ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ibu-ibu masak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten Sayyidah sinten Asma. Saking gosor ini kemudian diantarkan Abdullah bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cawe wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh semapa kok dhuwur gunung. Soal al-Badr napa? Alena. Jadi iman wong Medina ra ngenteni digawaki. Paham iki ketok ana sejarah iman wong Medina gak ngenteni didawai karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut soal al-Badr alena min saniyatil wada wajib syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi. Siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan. Nanti diundi. Mereka jadi Nabi tidak mengalami gejolak berarti di Medina. Nah ngono imane wong Medina orang ngenteni didakwai Nabi. Larang ngenteni didakwai Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman. Kaya rukun Gunung Kidul ngene iku. Bar Jawa pirang-pirang tahun lagi tuh bojo mulai lah. Niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut soal al-Badr apa? Alaina min saniyatil. Lalu tengene tara-tara lucu. Caca putri kepen roh iki to sing dadi nabi. Lha sing ketok iku Abu Bakar ya ono sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi ubare nek iku biasa. Bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad duwe anteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lha nek iku jeneng nabi tenan. Lan sing rumangsa rapati ganteng nyai yo pede teman-teman. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora. Minimal gak elek. Ayo jale nabi tutune gua kriting pesek ndewah matene wong ngono. Sak umat gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik.
Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, uji-uji mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ana sistem sesajen ning Ka'bah mereka yang untung. Ana sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah ngene musim napa? Haji. Sama nak takut yang Mekah, nak darah ini haji itu musim, ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf duduk. Alasannya orang pantas sowan pakaian, sowan pangeran gak lugu. Nah, orang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukulen apa anu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi bawah itu artinya mulane wong nganggo klambi iku mulane seniman seneng gambar wong muda. Lah sing mali rasil kan ora musofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Pak ya mari rasil kan iku. Dari wong Arab pikirane ngoten telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nek wae kudu napa? Muda. Semacam-macam. Kabin jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah ada jelas sebelum-sebelumnya. Malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saya kira dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Kok ana Solikin Joko Sopo jadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener. Ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit Ratu ora Megawati loro. Jadi nak wong PDIP lene muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen enggak pantes kiai. Jadi milih jeneng Arab dene Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon itu apa yang ditangkap dulu. Kurtup sini, Tantowi itu ada Solihin dulu Jokowi ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama semua kelem nih. Nanti ulama kelem itu dijerok. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Kalau informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah wong nganteng gampang. Saniki boten. Ngaku Nabi wonge ora jelas ganteng. Ya itu. Sampeyan tak critani Musaddiq ngaku Nabi kok jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq kalimat bene ate. Lho dene ngaku Nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita Nabi, ngenteni bar ning gua putih, Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nak di bojo di anak jenenge Jawa, orang ngarakanku Nabi. Mergo jenenge Mas Dewi jenenge Muhammad mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku Nabi mergo ono mitos Eden niku. Swarga napa? Mengane jeneng Arab sunat itu wis entek saya. Paham? Wah, wis jeneng Jawa lah sementing gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi akhir zaman, Ya'juj Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa sampai ke Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nego mitos Jawa ana Ratu Adil. Dari seneng Presiden Nalang orang muni Ratu Adil tapi satria apa? Ini.
Mbok versi pewayangan ya ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini kok dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketuanya itu sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Gak lewat apa? Gak lewat apa? Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat yang rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Dan dia tak gagah kon milok apa? Ben seru. Paham ya? Nah ini kiai milok apa gak rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Apa? Malah nih kelompok An-Nadir, malah nih kalau nak orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok, kalau seneng gak milok ini loh. Paham? Lalu semuanya informasi langit, mereka dari Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah neng timur diartikan Sulawesi Budi kelompok itu. Padahal pada timur tenan ya Jepang, mereka negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan, ini timur Budi Jepang. Nah, Jawa Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kalau Budi kok malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tersebut nakilu ilmu dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabudut ya ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru di India ya pas ada sungai Gangga meluap bonopo. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Nah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah iku wali kabeh no. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kabudut, putrane Nabi sangi Sayyidah Maria Al-Qib. Niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhsifani li mauti ahadin wala yankisfani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Orang bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan rembulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya pangeran di sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini Pasuro? Hal yang mudah dikenal orang Islam. Dia tanggal 10 apa? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatkan Fir'aun di tanggal 10 apa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Zulalalah dan Husain dibantai di pas 10 apa? Nah, akhirnya orang Jawa serati peristiwa gede, ngubah keris. Yang penting orang yang dikenal. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Jadi delalah kersane. Meskipun Nabi Sufyan atas nama ilmiah ngendikan tidak ada kaitannya gitu. La yang kisifani limauti ahadin wala lihayat. Lane jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane. Wali-wali riyen ada mel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai sewengi kakuatin. Nah, ban pindah halor ya sret halor, pindah itu ya sret. Lane bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing aku ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mati repot lho, ilmu kok ngenteni keliru nulis e. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah sama itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesat. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita mengalami berapa? Yang angkatan kita saja.
Yang kita masih hidup aja mulai lihat itu ini. Belum angkatan bapak saya, mbah. Nah, dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng budeng mimpin jadi dinten Timur. Memang nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ada ini dibahas mulai sehat-sehat. Wong liyan di nomor Timur. Ke alasannya oleh gaya hukum analogi, hukum kias, pakirane sitok penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Nah, tengah mutasawuf lah, Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah anta wahdun fis sama wa ana wahdun fil ardi. Jadi kan jago tuh repot. Dengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah akhire manake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Kok Abdul Qadir ra dawuh ora karu-karuan. Wong eno belo tapi kakak ra paham. Repot. Oh, pokoke dawuhe wali takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya gitu sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknanya gitu sederhana. Kalau teng bumi piyambak, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Kau wong nek muka sapa hubungannya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan manusia boten enten. Kenapa kok ndak eno? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhewe kula 50.000. Padha-padha matur nuwun ndak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Nah, kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasane, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa di rasa sing gawe pengira. Oksigen gak di rasa sing gawe pengira. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bano koyo sampean kabeh ora ono sing anane pengiran. Ini sampe kote perasane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewe. Mulane walaqad jitumu nafurata kama khalaqnakum napa awwala marrah. Perasane tiyang mbek pengiran si dhewe ya. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane iki biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ono dadi wali kok di murid hilang susah. Kamu akeh seneng wali anyaran. Wali swasta. Nasine rong khatam yo. Wali-wali. Lain wali dadi wali urip napa dhewe? Dhewean kok ora ono apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun bisa. Semuanya ge ngoten. Wong tengene kitab tata tasawuf terang aku ya dital Gustomo itu tidak mlaku-mlaku pengira di dono swarga. Ditakok, ya apa ya, apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Dono neraka, apa Anda takut? Tidak ya Allah. Orang di dono alam sing windah-windah ajaib malakut. Apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Yang kamu tertarik apa? Ya engkau. Manjen kowe wali tenan. Jadi wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya cara Liga Inggris, Italia klasmen papan tengah, papan bawah. Mereka ujung-ujungnya bodoh. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka kuwi enak. Jarene hikam, "Lau asyraka laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha." Kuwi apa dari sini? Karena memang itu saya cocok. Umpama kowe dhe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka itu ridho Allah dan sustu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya sustu. Kenapa kamu takut yang nanti? Gue begini rokok, mergo soben sustu Allah. Kepengin swarga mergo soben ridho Allah. Kaya saiki pangeran sing nganggur. Ridho Allah dan sustu Allah jalan mulai sekarang. Nah, aku di nur basirah tenan yo berburu ridho Allah yang mulai sekarang, takut dari suku Allah yang mulai pangeran anane saiki kok enteni nganti sok baru kesuwen cara sing aran hikam napa?
Yudhini lau asroka laka nurul basira la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ini. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tak tahu ke makom mati roh rasa. Paham ya? Lah wong ngono ora usah mbok sedekahi ora rapati matur nuwun ugi. Yo ora usah mbok piso ira kara gelo. Dadi yo ru. Paham ya? Yo tak kok iki sing cek matur nuwun tenanan wis enak. Ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang. Subhanallah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Nggo yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ora ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat nyerah tau paham. Ngono ora tau paham. Pahame muni sesat enggak? Saya ngeklaim mung tak tau galah wong bingung-bingung sempurna to. Wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Iku zaman akhir. Ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong larat. Nah, seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub mesti klub-klub bingung. Dia sukses orang Arab malah mlebu kuwi. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu itu. Sehingga masalah nubuwah gitu ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Nanti kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah tuh ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nolong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati itu ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati. Mustafa ora kedet-kedet, ora omongan, ora ngaji, mapek-pek dipendem. Tapi cara pengiran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pengiran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan rohnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tashurun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati juga, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok sama alam dunia, saya pindah alam dunia. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing jangkal kaya wong munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetara ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga kok ae. Ya ora sambung to. Tidak darani ninggal anak bojo, tidak darani wong bidane. Paham ya? Itu ora sambung. Dan tapi kan nyatane anak bojone nek wongso. Nak wong ditepir wongso metu kali bapak lah tetep napa? Tugale kawin siri, dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tuwa di bapake kuwe kene. Sing kawin resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawin resmi apa suge? Ono iri wae nak kawin kiai iso kawin diri nak cepet ra iso malah gampang ngomong iri ya. Kawin siri kok delok-elok ono hukum negara jadi menambah kemiskinan kok nasib perempuan tidak jelas. Wah dirapi rugi kan iki ra jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso mbok kait-kait. Nek cara Allah kuwi zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ana perang sadis ora ana. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah juga matur nuwun mek wasi. Mergo mempercepat mudune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaktu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah.
Wa yatubu hadza fayakunu syaitan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Saya Hamzah dibunuh Wahsi, tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati saya tol napa? Ketemu di swarga. Swarga terano denda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu begitu. Padahal ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pengenan beda. La tahsaban alladzina qutilu fi sabilillah napa? Amma ta istilah Quran bal ahya'u walakin la tashurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darane urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngitan ngulon mangan doyan apa wae darane urip. Nah cara pengenan nggih boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruh. Ketika Mustafa mati, ya sebenarnya jasad, ruhnya mau pindah, ruh gak pernah mati. Mulanya rawan ada Quran hadis ruh mati, wah selalu naka anir ruh, kulir ruh, kebir amirin apa? Robi, urusan ruh rawan urip rawan mati. Cuma ruh-ruhnya saya gini, ini jasad ruh. Dari itu ya pindah. Tapi rawan apa? Lah pengiran karena perso pergerakan ruh, pengiran tak tahu darahnya ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing eks. Mulai pengiran juara nih jahat, nak pas gaya tsunami gempa, cara pengiran dia mindah masalah di keluarga, sederhana, dari cara pengiran apa? Daripada cita-cita kesuwan rombong. Lepas tadi betul gue, tapi ada, memang ilmunya itu ada. Nah ini kau kulon biasanya nak rolas mulut dan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin bersenyak nih mulutan loh. Jelas nyata nih. Dalam banyak hal pulau acara-acara maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanatnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Dari jalur ngerameni wong terbangan. Suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sih sampai seneng nabi jadi tidak. Musiknya Israel nak ngerbanat untuk ngalor gitu jam 12. Ngumpi wae cara Quran nak bengi lho likas mulufi bengi waean. Itu tetap melayani filosofi Quran kula boten cocok. Nek kula tidak mengajian, boten ate kula tidak mengajian dulu. Ini kula terkenal ra gelem pidato mulut ya. Usume kiai bojo kan mulut. Cewa kae tam. Gus kula suwun pengajian jeneng. Aku ora tau ngaji sunni. Ngene jenengan Rino lah, Rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni Rino dadi wong Islam nganggur gitu. Nggih nawon sore. Omam di Jepor, wah rapat sore ra cukup bukti kok nak berangkat. Angel. Gue jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terus wae, menen bakate ning ngono rezine ngono. Nah rezekiku yo kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu Ishaq. Jadi berdasar Ishaq. Ishaq itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Ishaq. Mau itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenan. Karena memang nulisnya itu enggak sadar pakai nopo Ishaq, pakai nopo Ishaq. Misalnya begini. Da'mat da'athun nasara fi nabiyihim wa kum bima tamat tanfi wa sahih. Fa innahum samsu fadlun kawakib. Da'mat da'athun nasara. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi katanya dekat dengan kata ketuhanan. Maka kata Burda, dakmat da'adun, tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja apa? Dadalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Mungkin anak pangeran, tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Soalnya repot loh, ngelem tapi akhirnya melekat. Jadi Nah Nabi Muhammad kan boten.
Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing anti jagat-jagat niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua masuknya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang dibar janji, di riba, di maulid itu kayak itu. Ini apa? Gakmat, ga'adun, nasal. Karena sampai kalau kata kepleset kayak tragedi nasal. Iku ngelem lagi Isa berlebihan nganti menyentuh apa aras apa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jari ini diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa. Pusing kan. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan tadi tulis jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih bingung dari Nabi Isa juga. Wafatnya jadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender Islam bingung supaya tanggal itu bingung. Namun wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Muni kelahiran dene yakin. Ndak tenan Yesus dilahirno 2 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing isih foto-foto mesti bahasane enggak waduh bahasa nasional. Mungkin dene ngendari. Itu yang katanya repot. Apa kan itu tulisannya katanya repot. Nah, dia kuatir. Bener gitu kuatir bela apa? Bela iman. Paham? Sementara wong Islam radikal dari ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau ditur Rasul tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh kenaikan wafat sama apa? Gelas. Nah, kalau dari Islam mesti rapati percaya. Mau sampai tulis kata aja.